Dziko la Malawi limadalira ntchito za ulimi pa chuma chake. Pofuna kutukula ntchito ya ulimi, boma la Malawi likumanga sikimu ya ulimi wa nthirira yomwe ikuyembekezereka kudzapindulira mawanja oposera 48,000 ku chigwa cha mtsinje wa Shire kudzera mu Shire Valley Transformation Program. Malo oposera mahekitala 43,000 akuyembekezeka kudzathiriridwa mu ndondomekoyi. Pozindikira kuti ulimi wa nthirirawu udzatukula chigwa cha mtsinje wa Shire, boma la Malawi kudzera mu unduna wa zamalo ndi thandizo lochokera ku Shire Valley Transformation mchaka cha 2020 linakhazikitsa ndondomeko yoyendetsera ntchito zamalo m'boma la Chikwawa imene mchingelezi ikutchedwa kuti Chikwawa District Physical Development Plan. Pulani idzathandizira kuonetsetsa kuti malo akugwiritsidwa ntchito bwino komanso mwa ndondomeko m'midzi komanso m'matawuni m'bomali pa ntchito zosiyanasiyana za chitukuko. Boma lili ndi chikonzero chopanganso pulani yoyendetsera ntchito za malo ya boma la Nsanje. Memory Nkandawire ndi mmodzi mwa ogwira ntchito ku nthambi yopanga mapulani ku unduna wa zamalo ndipo akufotokoza zambiri. Malamulo athu atsopano amalo omwe anapangidwa pasi mu 2016 akutiuza kuti pena paliponse Malawi muno pakuyenera kukhala plan. Malo onse ndi planning area. Chizungu chake chikumatero. Ndi chifukwa choti malo onse ndi planning area, tikuyesayesa kuti tifike pena paliponse kupanga maplani. Ndi maplaniwo Malawi mwathu muno maplani ndioperewera. Ma districts mwambiri mulibe ma basic plans omwe tingaine kuti anthu akhoza kuyamba kukonza madera awo. Izi ndizoti mukhoza kuona chaos yomwe ilimo in terms of ma developments mu ma areas mwathu, maboma mwathu. Pofuna kubweretsa a little bit of order kukuchitika maplani, kuyambira ndi district plan, funds permitting, then kumapita maplani apansiwo. Nkhani yake ndi yakuti maplani wa amayendera ma levels. Level yambira imakhala national plan. Level yachiwiri imakhala district plan. Nde zomwe zili mu national plan zimapangidwa elaborate mu district plan. Then level yachitatu imakhala ma local plans. Ma local plans wa alipo angapo ndithu, tindi ma urban structure plans, tindi ma detailed layout plans, tindi ma special plans, tindi ma regional plans. So kuchikwawa kuno tinabwera mu 2019 kuzayamba kupanga Chikwawa district plan. Titamaliza kupanga Chikwawa district plan tinapita no kuma local plans. Nde ma local plans aku Chikwawa kuno tapanga ma village land use plans over 40. Awawa ndi ma simple plans omwe akupanga detail in a summarized way ya zitukuko zomwe zibwere ku village iko. So it's not momwezi ukhaira town kuti apa mmange nyumba apa mpange mauti koma timangopanga kuti ma zones. Zone iyi izakhala yolima, zone iyi izakhala ya ma institutions, zone iyi izakhala ya izi. Nkhani yake ndiyo kuti tufuna kuti tathandizire anthu akumudzi aja komanso in following ma land laws kuti everywhere in Malawi is a planning area. So tuwathandizira anthu kumudzi so that they are able to follow my plans and do my simple plans. For them to do my simple plans, tipange lay the foundation and put the basics so that they are able to follow. Planning field is a highly technical field, which means mwachisawawo wamba munthu akumudzi sangatha uzipanga follow. That's why we decided to do my village land use plans so that itathandizira anthuwo, and in doing those land use plans timapanga ndithu ndi anthu akumudziko. So anthu akumudzi aja, they were learning how to do them. Tinaphunzisa what to do, what to look for, and how they could do those plans. Tinaphunzisa ma simple principles omwe angathe kupanga follow mu nzeru ya kumudzi. And so because timapanga now timaphunzisa kuti akamapanga maplani aja, they should focus on mavuto omwe akumakhala nawo. They should focus on ma aspirations omwe ali nawo okhudzana ndi mudzi wawo. So we were linking
a Customary Land Committee ndi a Village Development Committee limodzi foti ena kupanga za chitukuko ena kupanga za malo nawo anthu awa kuti agwire ntchito in isolation zinthu siziyenda kumudziko kuzipitirabe chimpwirikiti. Pakuti chitukuko cha Shire Valley Transformation chidzatukulanso ntchito za malonda ndi mafakitale mchigwa cha mtsinje wa Shire, boma lidayikanso ndondomeko yojambulanso mapulani amadera amene akusandutsidwa matawuni amene pa Chingerezi akutchedwa Urban Structure Plan. Maderawa ndi Chikwawa boma limene pulani yake inajambulidwa mchaka cha 1979, Mchalo mchaka cha 1978, Ngabu mchaka cha 1997 komanso Bangula. Mapulani atsopanowa athandiza kuti malo amene alipo m'maderawa adzigwiritsidwa ntchito mwa ndondomeko pa ntchito za chitukuko. Tinayamba ndi Chikwawa boma. Pa Chikwawa boma pali ma issues ambiri. There is a planning committee yomwe inapangidwa set, but unfortunately planning committee imakanika kuti yambe kugwira ntchito for the tools for development control yomwe a planning committee angagwiritse ntchito ndi ma detailed layout plans ndi ma urban structure plans yomwe imachedwa sort zoning plan. So for them to work they needed those things. So even though they were set up area, they were not given the tools of the trade. After doing the urban structure plan yapa Chikwawa boma kunachitikaso ma detailed layout plans, meaning kuti panopa now planning committee yomwe iliko ngati isakugwira ntchito ndoti vutono ndiwo because panopa ndoti zinthu zotakhoza kugwisa ntchito zilipo. Ma plan omwe tapanga ma local plans iwo amene ndo makhoza kugwisa ntchito. Sitinalekere pompo, we also went panchalo kupanga nchalo urban structure plan kukupangidwa ma detailed layout plans omwe amapanga momwe malo azaonekere. It's like giving us a vivid picture of how the area is to develop. So those ones are underway panchalo pano. Soon they'll have to go ku planning committee kuti zikavomerezedwe. Atatha kujambula ndi zokambirana za mapulani amatawuni a Chikwawa boma ndi Mchalo, aunduna wa zamalo anabweretsa pamodzi adindo amakomiti ya chitukuko a midzi yosiyanasiyana ochokera mdera la mfumu yayikulu Ngabu m'boma la Chikwawa kuti adzamve maganizo awo pa pulani ya tawuni ya Ngabu ngati anu ake adera. Blessings Chasweka ndi mmodzi mwa ogwira ntchito ku nduna wa zamalo ndipo akufotokoza zambiri za mkumanowu. Tukupanga project yathu ya Ngabu Urban Structure Plan tawuni ya Ngabu chaka cha 2022 yomwe akutipanga fund ndi World Bank kudzera ku thambi ya Shire Valley. Kwenikweni chomwe chichitika kunoko leroli tikuwaphunzitsa anzathu a Village Development Committee amenewa ali pansi pa mafumu amene akupezeka mu tawuni ya Ngabu malingana ndi malire amene tawuni yasunthidwa kuchokera chaka cha 1997 kufika pano pa mu 2022. So izi chomwe chonena kuti anzathu a Village Development Committee chifukwa choti ndi amene amalozera zitukuko zomwe zikuchitika pamalo, tinaona kuti nchabwino kwambiri so kuti mu plan imene kamapanga tizipangira nawo limodzi kuti tiyendera nawo limodzi kuti mavuto amene nawonso amene amakhala kukomana nawo khuza ndi za chitukuko akhala kuwatsatira bwino lomwe pangira kuti plan imeneyi izakhale yokhazikika pakamatha zaka zokwana 10. Tawuni imeneyi potengera ndi akatswiri amene anapanga maplani amene wa chaka cha 1997 ife tikukhulupirira kuti pali njira zina zomwe sizinatsatidwe malingana ndi kusintha kwa malamulo a physical planning. Nde tawuni imeneyi chaka cha 1997 inali yokula 832 hectares koma malire amene aonjezedwa mu tawuni imeneyi malingana ndi kukula kwa chiwerengero cha anthu amene amakhala pa Ngabu komanso zokhumba za anthu osiyanasiyana mu tawuni imeneyi akwera ndi kufika pa 2972 hectares ndimene akulira malire amene wawa pakadali pano. So kukula kwa malire amenewa kwapangisanso kunena kuti zitukuko zomwe zinali mkatimo zomwe zikufunika mu tawuni imeneyi zioneke kuti ndi zoperewera. Choncho malire akakula pamafunikanso kuti pabwere zitukuko zina zatsopano zomwe zikathana ndi mavuto amene anthu akukhala mu tawuni imeneyi akomana nawo.
Adindo amakomiti ya chitukuko cha m'midzi amene pa Chingerezi amatchedwa kuti Village Development Committee VDC anati ndi okondwa ndi kubwera kwa pulaniyi chifukwa iwo athandizira kugwira ntchito yawo mwadongosolo. Bonwe Nkhuku ndi mlembi wa mphamba VDC kwa Ngabu ndipo akupherapo mphongo pakufunikira kwa pulani ya tauni ya Ngabu. Zimene atibweresera ife aboma tironyadira kwambiri kwathu kwa Ngabu chifukwa kumalo kuja kumaoneka ngati kunali kotsalira koma lero ni maphunziro athu amene taphunzira nimene kulili kuonetsa kuti kwathu kuja kwatukuka ndipo tironyadira kwambiri. Ndiponso poonjezera pamenepo ana athu amene tikubala lerowa ndi skulu yawo amene akuphunzirira panopa ana aja zakhala otukuka kwambiri mapezedwe a ntchito sangasowe. Olo zolima zathu zimene tingamalime sitivutikanso kumakagulitsa kutali kukhala makampani osiyanasiyana amene akubwera kuti azakhala nafe kwa Ngabu. Ntchito yanga ikulu ngati munthu amene ndili secretary wa kumphamba VDC ndikulimbikitsa anthu akudera kuti chinthuchi achilandire ndi manja awiri chifukwa chinthuchi chikuonetsa kuti nchotukulira wina aliyense kudera kusiyang'ana munthu mmodzi ayi. Komanso tilimbikire kwambiri pogwirizana manja ndi aboma amene akubweretsa pa planning ngati imeneyi kuti ife kwathu kuja kutukuke chifukwa kunali kotsalira koma lero lomwe tamvera kuoneka kuti kwathu kuja kutukuka ndipo kuzakhala kumalo kolozeka. Mary Muleza ndi wachiwiri wa mkhalapakati wa ADC ya kwa Ngabu ndipo akuti ndi wokondwa ndi dongosolo losandutsa dera la Ngabu kukhala tauni ndipo ndi wokonzeka kuonetsetsa kuti masomphenyawa akwaniritsidwa. Ife monga ngati anthu a kwa Ngabu tilosangalala kwa basi ndi maphunziro amenewa. Titabwera kunoko sitimadziwa zoti tidzamva zinthu zabwino ngati zimenezi. Timaona ngati Ngabu yathu ndiyosalidwa ndife anthu osaganiziridwa ndi aboma koma panopa mwabwera chitukuko chimenechi chonena kuti akufuna Ngabu ikhale tauni. Ndife anthu osangalala kwambiri chifukwa choti ife anthu a kwa Ngabu maka tinawunikiranso zolima zathu kuti timalima thonje chitowe zimakhala zopanda nsika. Polima timalima ngati anthu oti tidzagulisa koma ikafika nthawi yogulisa timavutika kwa basi. Ndiye pamene tauni yathu ya Ngabu ikukula kuti ikhale tauni tilonyadire fuyo kuti kunthu kukamatukuka kukakhala tauni kumabweranso mavenda ambirimbiri kapena makampani matrader anthu odzagula malonda athu adzakhalabe oti sadzavuta nsika komanso tikhalabe anthu ozindikira monga ngati panopa tikamati tikupita ku tauni ku Blantyre momwe ikakhala tauni imene anthu amoyo amene angadzafike kwadzaona kusinthika kwa basi chifukwa choti zambiri tidzidzaudera kwa Ngabu konko komanso anthu ena adzabwera kudzaudaso zimene ife tikulima anthu a kwa Ngabu. Ineyo ngati vice chairlady wa Ngabu ADC mapulani anga ndionesesa kunena kuti zimene tamva kunozi ife kwathu nkuzitsata monga ngati a VDC kwa nkutsata zitukuko zakudera. Ndi ife maka ineyo ngati chairlady ndizadzitsata kwambiri kuti zimene atiphunzitsa zija zikuchitika nanga zimene analonjeza kuti apadzayika izi apadzakhala kaya manyumba akuluakulu apakaya padzakhala nsika udzaoneka chonchi koma mmene anatiphunzitsira muja zikuyenda adi kapena iyayi tikaona kuti pena sizikuyenda bwino zimene iwo anatiuza tilini nthawi yozipanga follow up kuzitsata zinthu zija kuti iyayi apato munatiuza mwakuti ndiye sizikukwanitsika kwakumbutsa anzathu aja amene akutibweresera tauni aja. Aunduna wa zamalo adabweretsanso pamodzi adindo apa konsolo ya Mmboma la Chikwawa komanso anthu akumadera kuti adzamve za pulani ya tauni ya Ngabu komanso kuyikapo maganizo awo ndi cholinga chakuti pakhale umwini wa pulaniyi. Memory Mkandawire akufotokoza ubwino wa mapulani amatauni m'madera. Urban Structure Plans ndi matuzi abwino kwambiri obweretsa chitukuko pamalo chifukwa zomwe zikuchitika panopa ndizoti momwe tikuyendera ma locations tikumauza anthu kuti mukafuna chitukuko kuti chibwere mukuyenera kuti musunge malo. Now we all know kuti there cannot be development without land. Development happens pamalo. So anthu mamidzi akumasunga malo azitukuko zomwe akufuna kuti zibwere. Now that is going to help for the most of my developments amakanika for chosowa malo because the cost yama compensations and the like imakhala just too high. So momwe tikumapangira ma urban structure plans it's also a way of sensitizing anthu kuti they should put a specific location to their aspirations. Komanso tikuwathandizira anthu aja kuti
that kwathu kuno tili ndi that hunger yogulitsa malo ti ukangopeza kavuto pang'ono the first thing to go chimakhala malo. Ndetu kwathandizira anthu kuti aone phindu lokhala ndi malo. Umakhala ngati kaundula wazitukuko zonse zomwe zikuyeneka kuti zikhale muderalo, such that wina aliyense mwangafune kuthandizira can just go mukaundula muja ndi kusankhapo kuti kodi ine ndithandiza mbali iti. So in that way ndoti tachepetsa masurveys omwe akanatha kuchitika kuti anthu apeze kuti what is it that we should do. And anthu akumudzi ajaso takhanga kuti mamoti nthawi imwe chithandizo chikubwera ndayambe kusakasa kuti chibwera tufuna chani, anthu aja takhanga kuti takonzekeretsa chile. So already they have already thought of the things that they want to have in their communities. Bonwell Nkhuku akulangiza anthu kuti asachite mantha pakuti pulani ya tauni ya Ngabu ibweretsa phindu ndi kusintha pa miyoyo yawo. Anthu ambiri anali ndi nkhawa moti pano pamene tamvera tikachoka tikakhale maphunziro midzi mafumu kwafotokozera bwinobwino. Anthu anali ndi nkhawa kuona ngati kuti boma pamene kubwera ifuna zangotenga malo anthu aja cholinga cha boma chenicheni sichikurani sichimamveka, zimakhala ngati zikumveka ngati mwa mabodza osiyanasiyana. Tithokozenso kwa amene abweretsa maphunziro amenewa kuti akutizindikirisa kwambiri anthu akumudzi kuti nafenso tazindikirisa anzathu amene tikukhala m'madera muja kuti azindikire kuti yayi sikubera na malo yayi nkhani ndi achitukuko, kukhale maplani abwino a nyumba, kukhale mafakitale abwino, misika abwino, zipatala zabwino, umoyo wathu umene unali otsika urani ukwere ukhale wabwino. Pakadali pano boma lajambulanso mapulani amatauni a Chikwawa boma, Njalo komanso Ngabu kudzera ku Shire Valley Transformation Program. Kukhala ndi mapulani amalo kumabweretsa dongosolo pakagwiritsidwe ntchito kamalo pa zinthu zachitukuko m'madera osiyanasiyana.